En el libro de los Proverbios, capítulo 2, versículo 2, se nos habla de la sabiduría y la prudencia que nos guía. Hijo mío, si aceptas mis palabras y conservas mis consejos, presta oído a la sensatez y presta atención a la prudencia. Invoca a la inteligencia y llama a la prudencia. Procúrala como el dinero y búscala como un tesoro. Entonces comprenderás el temor del Señor y alcanzarás el conocimiento de Dios, porque es el Señor quien da sensatez. De su boca proceden saber e inteligencia. Él atesora cierto para los hombres rectos, es escudo para el de conducta intachable. Custodia la senda del deber, la rectitud y los buenos senderos. Entonces comprenderás la justicia y el derecho, la rectitud y toda obra buena. La sabiduría del Señor es nuestra guía, nuestra protección y nuestra fuerza. Entonces comprenderás el temor del Señor y alcanzarás el conocimiento de Dios, porque es el Señor quien da sensatez. De su boca proceden saber e inteligencia. Él atesora cierto para los hombres rectos, es escudo para el de conducta intachable. No te desanimes, no te rindas, sigue adelante con fe y esperanza. La sabiduría del Señor te guiará, te protegerá y te dará la victoria. Así que busca la sabiduría, búscala como un tesoro, y encontrarás la paz, la alegría y la salvación en el Señor. La sabiduría del Señor es para todos, no solo para algunos. Es para aquellos que buscan la verdad, la justicia y la rectitud. Entonces comprenderás el temor del Señor y alcanzarás el conocimiento de Dios, porque es el Señor quien da sensatez. De su boca proceden saber e inteligencia. Él atesora cierto para los hombres rectos, es escudo para el de conducta intachable. Así que no te desanimes, sigue adelante con fe y esperanza. La sabiduría del Señor te guiará, te protegerá y te dará la victoria. Entonces comprenderás el temor del Señor y alcanzarás el conocimiento de Dios, porque es el Señor quien da sensatez. De su boca proceden saber e inteligencia. Él atesora cierto para los hombres rectos, es escudo para el de conducta intachable.